agindeg dagiti dua a klase ti kagimungan. Umuna dagiti mannalon kinagulmula. May kadua dagiti babakna nga ken kukwa kadagiti taltalon ken bangpangkag. Dagiti mannalon saan da ako kwa amin nga apit da ta makigudwa dagiti ken kukwa ti daga nga taltalunan da. Dagiti babaknang isuda tagturay iti ili ken naparang ti kinarelihiyoso da babaen ti panakimisa ken panagwalo iti Santo Rosario. Ditoy ti nakaadawan ti logo ti Barangay Rosario. Ti bandera simbolo ti turay. Turay tapno adda ornos ken kapya ti barangay. Ti Rosario simbolo ti kinarelihiyoso. Amang ipakita nga da panakoteng iti Dios. Ti panaglabas ti panawen aglalo ti panakaipasdem ti agrarian land reform na pukawan dayta nga sistema ket agmaymaysan dagiti klase ti kabibiyag dagiti taga Barangay Rosario. Daytoy ti pakasaritaan ti Barangay Rosario panagmula ken panagapit. Ti barangay logo may parang kadagiti na duma-duma nga sala nga intay buyaen kita. Agbyag dagiti agindeg ti Barangay Rosario. Matanis ay kay saya, buhay mo may pag-asa. Ang pamilya'y masira, may pagkain sa mesa. Kung ikaw may itinanim, meron kang aanihin. Kung ano ang inanim, yon ang iyong itinanim. Tayo na at magtanim nang tayo'y may pagkain. Katawan ay sisigla, buhay ay may pag-asa. Kung ika'y may itinanim, meron kang aanihin. Kung ano ang inanim, yon ang iyong itinanim. Matanis